bos tuh. Oh, ora umum. Ora umum. Oh. Tuh. Setelah menonton, tekan like, subscribe, dan aktifkan loncengnya. Terima kasih. Sepi ya bos ya? Harus sepi nih bos, tapi moga-moga nanti rame, oke? Bos. Assalamualaikum bos. Kita ketemu lagi bersama Mancing Sabar. Kali ini kita masih mancing di laut bos. Pokoknya jangan sampai bosan, oke? Yang belum subscribe, monggo subscribe dulu. Sudah, terima kasih sekali karena subscribe gratis bos. Coba kita lihat nanti kesannya seperti apa. Ini spotnya geser lebih ke barat dari yang kemarin, karena yang kemarin sudah jarang makan dan ikannya kecil-kecil. Mencoba ke pertengahan di sini bos. Oke, kita lihat nanti keseruannya seperti apa. Dan bos, lemparan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bos, kecil-kecil nggak apa-apa, yang penting trek gitu, yuk, tuh, oke, lanjut ya, stop.
katel ning ngono kae lho, Bos. Nang tumbah. Ora apa-apa lah. Ting poin, Bos.